ครับอย่าร้องไห้ครับค่ะ Tonight on the program, how the stalling of Thailand's draft same-sex marriage bill has sparked outrage and concern in the LGBT community and among its supporters. We'll have some insight into the proposed bill from a Move Forward Party MP and find out how people in general feel about this issue. And why Muslim communities reject the concept of same-sex marriage. สวัสดีค่ะ I'm Nabunag and welcome to This Week with Thai PBS World. Same-sex marriage became a hot topic once again after the draft bill has been stalled by Parliament, which has brought much disappointment for many people, especially those within the LGBT community. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับ Thai opposition Move Forward Party's draft bill on same-sex marriage was dealt a blow last Wednesday when the House of Representatives voted to send it to the cabinet for vetting before its first reading in the House. In a dramatic moment during the parliamentary debate, Move Forward Party list MP Thanyawat Kamonwongwat broke into tears while expressing what he believes the LGBT community really deserves. กฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างที่เข้าใจกันในภาษาออนไลน์หรือในกฎหมายที่คนพูดกันนะคะมันไม่ได้เป็นการเรียกร้องในสิ่งที่มากกว่าผู้อื่นนะคะแต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม LGBT เนี่ยเรากำลังบอกกับท่านผู้มีอำนาจว่าสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวนี้พวกท่านพรากพวกเราไปThe new stalling tactic has sent a Thai language hashtag marriage equality trending on Twitter as netizens voice their disappointment and outrage. Apart from the outrage being expressed on social media, on Valentine's Day, a large group of LGBT activists held a rally to demand the legislation of same-sex marriage in Thailand. The protest was led by political activist Promson Wirathamachari and his partner, during which they announced that their marriage license request has been rejected by Bang Rak district officials because the Thai law only accepts marriage between a man and a woman. การจดทะเบียนสมรสของคู่รักไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมันไม่ใช่เป็นการแสดงออกเพียงความรักในวันวาเลนไทน์อย่างเดียวแต่มันตามมาถึงสิทธิในการดูแลรักษาเราจะสามารถดูแลรักษาคนที่เรารักได้อย่างไรถ้าในเมื่อถึงเวลาฉุกเฉินเราไม่สามารถดูแลเขาได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดมากกว่าการจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนสมรสมันนำพามาซึ่งการดูแลซึ่งกันและกันหลายครั้งที่หลายๆคู่รักต้องสูญเสียคนรักไปจากสิทธิที่พึงได้รับแต่เขาไม่ได้รับสิทธินั้นเราจะร่วมกันในวันนี้เป็นก้าวแรกเพื่อแสดงให้ภาครัฐได้เห็นว่าความรักมันไม่จำกัดอยู่เฉพาะใครความรักเป็นสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกและความรักจะนำพามาซึ่งทุกอย่างขอบคุณครับ And what you're seeing right here, these are the rights that the LGBT community in Thailand do not enjoy at the moment. The most important one is not just for their marital status to be officially recognized, but it also covers many other things, such as the right to adopt a child, the right to make decisions in case of emergency. So for example, if their partner got into an accident and they have to be hospitalized or go through surgery, and this also includes the right to have access to the social security benefits as married couples. And if we compare the current law with two other draft bills, which are the Civil Partnership Bill and the Marriage Equality Bill, you can see the main differences between the three. So the draft Marriage Equality Bill seeks to provide all the rights and access enjoyed by heterosexuals to the LGBT community. But some of the rights have been denied in the draft Civil Partnership Bill, such as the Social Security benefits, rights to surrogacy, and to the use of their partner's surname. Keep in mind, though, that neither of the draft bills have even passed their first readings in Parliament. The draft Civil Partnership Bill needs re-rating before being resubmitted to Parliament, while the draft Marriage Equality Bill is still pending Cabinet approval and further changes.
And speaking of same-sex marriage, people on the progressive side of society may believe that everyone should have the equal right to marry, but some people may think differently on this issue. So let's have a listen to what these people have to say about this topic. คือผมมองว่าทุกคนคือมนุษย์นะครับคือเราต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนหรือว่าเขาทำงานอาชีพอะไรนะครับเขาก็ต้องมีสิทธิสมรสเท่าเทียมเหมือนกันนะครับผมมันเป็นสิทธิของแต่ละคนด้วยครับแล้วก็มันก็เป็นความหลากหลายครับของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้แต่ผมไม่ชอบไม่ชอบมันเหมือนกับว่าเราคิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงดีกว่าถ้าร่วมแบบข้ามอย่างนี้ผมไม่ชอบเมื่อคนเขาผลักดันอยากจะทำในสิ่งที่เขาต้องการเพื่ออาจจะเป็นความสุขทางใจของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ก็เราก็คิดว่าก็ควรสนับสนุนนะคะเพศเดียวกันแต่งงานกันมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาค่ะบางอย่างทำผิดมากกว่าศาสนาด้วยซ้ำวัฒนธรรมหรือศาสนาเนี่ยครับก็คือแบบเป็นการเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะครับแต่ในปัจจุบันคือเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าครับบางทีเราก็อาจจะต้องยอมรับและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับเราคนไทยเราเหมือนกับว่าเราอยากให้เป็นเหมือนกับว่าชายหญิงอะไรเงี้ยไม่เห็นด้วยแล้วที่นี่เขามองว่าเหมือนบางคนแบบว่ามีแฟนเพศเดียวกันแต่ว่าพอมันแต่งงานกันไม่ได้เนี่ยมันเลยเหมือนแบบว่าไม่ได้มีสิทธิ์อะไรทางกฎหมายอย่างเงี้ยพี่มองยังไงบ้างคะผมคิดว่าน่าจะดีนะที่ไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นเพราะว่าคือมันไม่ธรรมชาติผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเชยมากแล้วนะครับยุคนี้มันเป็นที่ต่างประเทศเขาก็สามารถแต่งงานได้จดทะเบียนได้แล้วทำไมแบบว่าคนที่เขามีอัตลักษณ์ทางเพศที่แบบว่าเขาอาจจะไม่แบบว่าไม่ได้ตรงกับเพศกำเนิดอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่ได้รับสิทธิเหมือนกับหญิงชายที่ทั่วไปอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่ารัฐบาลควรแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วนะครับSo what you're seeing right here is the stark differences between those who support the same-sex marriage as well as those who are against it. But to shed more light on this issue, Hatay Teshikit Tiranan had a chance to talk to the Move Forward Party MP Thanyawat Gamonwongwat on what is really in the draft bill related to marriage equality. Thank you, Nat. So I'm here with him to talk about the draft bill itself and what next after it has been stalled to have a cabinet vetting. เป้าหมายหลักของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยยืนเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายของเป็นเป้าหมายหลักสำคัญเป้าหมายหนึ่งของพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็เรื่องการก่อตั้งครอบครัวเนี่ยเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานสมรสเท่าเทียมจึงเป็นสิ่งที่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปสิ่งที่รัดพรากจากกลุ่มความหลากหลายทางเพศไปให้เขามีสิทธิ์เนี่ยกลับคืนมาค่ะท่านมั่นใจว่ากฎหมายที่ท่านเสนอไปไม่มีช่องโหว่ค่ะ Having worked on the draft bill since the days of the Future Forward Party, which is Move Forward's predecessor, to have same-sex marriage legally recognized in Thailand in the same way heterosexual couples enjoy, Thanyawat said the cabinet vetting process is a waste of time. เพราะว่าเราได้ยินข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมอย่างกว้างขวางนะคะไม่มีใครเห็นด้วยนะคะแล้วก็เราคิดว่ามันเป็นโปรเซสที่เสียเวลาเป็นโปรเซสที่ไม่ได้สำคัญเพราะเรื่องสมรสเท่าเทียมทุกวันนะคะอาจจะเกิดวิกฤตชีวิตอาจจะเกิดวินาทีที่เขาจะต้องชี้เป็นชี้ตายคนที่อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นถามว่ารอ60 วันไหมควรรอไหมท่านคิดว่าจริงๆถ้าเกิดเขามีข้อกังวลหรือคิดว่ากฎหมายควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเหตุผลข้อใดหรือบัญญัติกฎหมายเพิ่มเติมยังไงมันทำงานในคณะกรรมาการได้อยู่แล้วอะค่ะเมื่อผ่านวาระหนึ่งคุณต้องตั้งกรรมาการผู้แทนราษฎรทุกพรรคเข้ามาให้ความเห็นและแก้ไขตามที่ตัวเองกังวลหรืออยากให้เป็นเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปสู่รัฐมนตรีคำถามว่ารัฐมนตรีก็ต้องพิสูจน์ความจริงใจหลังจากนี้ว่าคุณจะจริงใจกับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือเปล่าค่ะ Responding to some other MPs concerned about the impact of the proposed bill on national budgets, Thanyawat said the issue should not matter as it works in the same way as for heterosexual people. ในทุกๆปีเรามีคู่สมรสชายหญิง
เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถามว่ากระทบบัดเจ็ตติ้งไหมกระทบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคู่สมรสรักต่างเพศก็เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วทำไมกลุ่ม LGBT ที่จะจดทะเบียนกันคุณจึงใช้เหตุผลเรื่องบัดเจ็ตติ้งมาอ้างอันนี้ถือว่าเป็น discrimination ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศถูกไหมคะและคำถามต่อมาว่าแล้วทำไมกลุ่ม LGBT ต้องไม่ได้รับสิทธิเรื่อง welfare ถ้าคุณจะจัดการเรื่องงบประมาณหรือข้อกำหนดต่างๆคุณต้องไปแก้ในเรื่องสวัสดิการอื่นๆที่คุณจะต้องไปแก้ไขไม่ใช่มาบอกว่ากลุ่มนี้อย่าเพิ่งสมรสนะเพราะงบประมาณไม่พอ Responding to the Constitutional Court's ruling about the reproduction purpose of marriage and the claim that the authorities would need time to assess gender for the issuance of benefits, he said there can be marriages without the need to reproduce and that such a gender verification is not necessary. อย่างนี้ค่ะคือท่านนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นกระเทยค่ะคุณหทัยท่านน่ะเป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าท่านมีตัวตนและนั่งอยู่ตรงนี้ของทางequality marriage เนี่ยไม่ได้มีช่องโหว่ในประเด็นดังกล่าวเกี่ยวกับการสืบสายโลหิตกับสร้างครอบครัวด้วยสายสัมพันธ์ตรงนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะ He also claimed that Thai society is more than ready to recognize same-sex marriage with an unprecedented level of interest from the public in the draft bill. 460 วันนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยจากวันที่ยื่นกฎหมายในสภาจนวันที่เข้าสู่วาระที่อภิปรายที่ผ่านไปเนี่ยคือการต่อสู้ของภาคประชาชนกลุ่มความหลากหลายทางเพศมีมาก่อนหน้านี้เป็น10 ปีและท่านคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถึงเวลาเมืองไทยที่ต้องให้กฎหมายนี้เกิดขึ้นนะครับท่านเข้าใจว่าหลายคนมีข้อกังวลในเรื่องของความเชื่อในเรื่องอะไรต่างๆนั่นคือความหลากหลายในสังคมที่เราต้องอยู่ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นศัตรูกันคอนเซอร์เวทีฟนะคะอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายลิเบอรัลเราต้องอยู่ด้วยกันในสังคมนี้ค่ะเป็นกฎหมายที่มีคนเข้ามาให้ความคิดเห็นสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย 54,400 กว่าคนมีคนเข้ามาคลิกชมนะคะจากเพจของรัฐสภาเนี่ยจากคนยอดหลักพันกลายเป็นหลักล้านภายในไม่ถึง2 เดือนเป็นสิ่งที่ได้รับกระแสตอบรับจากภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นเพศชายหญิงทั่วไปเป็นเพศ heterosexual กระแสหลักเนี่ยก็ให้การสนับสนุนถามว่าสังคมพร้อมไหมพร้อมค่ะแต่ว่าเผอิญเรามีคนที่มีเป็นอนุรักษ์นิยมบางกลุ่มนะคะเผอิญเขาก็เป็นคนที่มีอำนาจ Without knowing the direction of the cabinet's decision, Thanyawat vows to keep pushing for it no matter the outcome. เขาต้องเผชิญกับแรงเสียดทานของสังคมนะคะมันเป็นยูนิตหนึ่งในสังคมเราอะเรื่องการสร้างครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้ประชาชนเห็นพ้องต้องกันและเขาจะตอบด้วยเหตุผลอะไรทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรท่านต้องเหยียบคันเร่งท่านต้อง 100% ท่านต้องต่อสู้มาเพื่อให้ได้ Thanyawat said he actually was working on this draft bill for quite some time, he and his Move Forward Party fellow members, because this is part of the party's agenda, quite instrumental, quite a key agenda in the party's principles and what they're trying to push for. So, of course, he hopes that this will eventually be passed in the end. Back to you, Nat. And speaking of that, Thanyawat has always been instrumental in drafting the bill and pushing it in Parliament as well. And one of the reasons people think that same-sex marriage is not the right thing is actually related to religious issues. And especially with the Muslim communities, same-sex marriage is widely denied by many of these people. Let's find out more in this report by Gitipat Chinsukjit. กฎหมายใดก็ตามที่ตราขึ้นมาแล้วขัดและแย้งกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเราไม่สามารถที่จะรับได้ในหลักการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่7ที่ให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย On Wednesday, February 9th, the opposition Move Forward Party's draft bill on same-sex marriage was discussed during the parliamentary debate, and one of the objections to the bill by a Prachachat Party MP
was on religious grounds. This raised a lot of questions about the rights of the LGBTQ community. Muhammad Ilyas Yabrang, a Muslim academic, said that same-sex marriage is definitely not allowed in Islam, but that is not a reason for use by anyone who doesn't believe in Islam. ในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในประเทศนะในรัฐที่ผู้คนมีความหลากหลายความเชื่อและก็วิถีชีวิตสไตล์การดำเนินชีวิตของแต่ละคนเป็นเรื่องที่เราต้องเคารพในกลุ่มคนเหล่านั้นเรื่องการแต่งงานเพศเดียวกันเนี่ยในหลักความคิดของอิสลามนะครับเป็นไม่มีข้อถกเถียงว่าจะอนุญาตนะไม่อนุญาตแต่ว่าการไม่อนุญาตนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเบียดขับหรือว่าไปบังคับหรือว่าไปทำอะไรที่เป็นการกระทบต่อความเชื่อและวิถีชีวิตของผู้อื่น Muhammad Ilyas also said that the same-sex marriage bill will not have any effect on Muslims' lives, but will offer advantages to other people who need it. คือการที่นายกกับนายขอเนี่ยเขาจะแต่งงานกันเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อปรากฏว่านายกเนี่ยเกิดล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตนายขอเนี่ยซึ่งเป็นคู่ชีวิตเนี่ยต้องการที่จะรับมรดกเพราะว่าดูแลกันมาเป็น 30-40 ปีเนี่ยนะครับปรากฏว่ากฎหมายไม่ให้สิทธินั้นเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นการเสียสิทธิ์ให้กับนายขอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็การเสียสิทธิ์ให้กับนายขอนี่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมุสลิมเลยแน่นอนนะครับการที่นายกกับนายขอเนี่ยแต่งงานกันเนี่ยมันผิดหลักการอิสลามแต่ว่าการผิดหลักการอิสลามนั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของมุสลิม Meanwhile, Sukarno said the reason that he had to reject the draft bill on the same-sex marriage was because it is his duty as a Muslim politician to show how he stands. He did, however, say that he respects and understands other ideas. ผมไม่ได้บอกว่าต้องการให้คนไทยต้องยึดหลักการของอัลกุรอานเพราะเราค่อนข้างชัดเจนว่าเรามีความเคารพนะครับในตรรกะของเราก็คือเราเคารพในความหลากหลายเราอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมแต่ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองที่นับถือศาสนาอิสลามผมจำเป็นที่จะต้องสะท้อนให้พี่น้องเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ในสภาได้รับรู้ว่าผมก็มีหลักการของผม There are though many Thai Muslims who agree with the Prashashat Party. Sukarno also offered a solution to this problem by having transitional or temporary provisions specifying that the bill doesn't apply to Muslims. ถ้าอยากได้ผมก็ไม่ว่าแต่เขียนบทเฉพาะการที่ถูกไหมผมไม่ได้ขัดขวางถ้ามีบทเฉพาะการวันนั้นนะผมจะไม่อภิปรายเลยเขียนสิบอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะต้องไม่บังคับใช้กับคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะเราเกรงว่าถ้ากฎหมายมันบังคับใช้กับทุกคนลูกหลานของเราในอนาคตก็จะไปอ้างกับปู่ย่าตาทวดว่านี่หนูแต่งเพราะมันมีกฎหมายเปิดช่องให้กฎหมายจดทะเบียนได้ Sukarno said that if the same-sex marriage bill has benefits for the LGBTQ community, the transitional provisions will enable Muslims in Thailand to live under the law while adhering to their religious beliefs. There are around 10 million Thai Muslims, which is a significant minority group in the country. Gitipat Chun Sukjit, reporting for Thai PBS World. And when it comes to religion, same-sex marriage is always a sensitive topic. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. The Office of the Royal Society has announced the change of the official English name of Thailand's capital from Bangkok to Krungthep Mahanakhon, which is the current name in the Thai language. The name Bangkok will, however, still be recognized by officials. The new official name will not come into effect until it is vetted by a committee in charge of scrutinizing all draft bills, with additional observations from the Ministry of Foreign Affairs. The news has prompted backlash with a petition against the move created on the change.org website.
Move Forward MP Patipat Santipada accused the government of covering up the spread of African swine fever or ASF, which is a major factor driving the pork prices up since October 2019, as there was an official letter issued which was acknowledged by Prime Minister Prayut Chan-o-cha, Commerce Minister Jurin Laksanawisit, and Agriculture Minister Shalom Chai-si-on, ordering the setup of an ad hoc committee to try to contain the contagious pig disease. Speaking in Parliament on the first day of the two-day general parliamentary debate this week, Patipat claimed that 300,000 pigs died from 2020 to 2021. About 1 billion baht in compensation has been paid by the government to affected pig farmers. Provincial governors have been ordered by Prime Minister Prayut Chan-o-cha to prepare contingency plans to cope with rising COVID-19 infections, as daily new infections are exceeding 18,000. The governors were instructed to intensify publicity campaigns through their networks, village heads, and community leaders, urging people to comply strictly with basic safety measures. Those in border provinces have been instructed to look out for illegal entries. And in this episode of Empowering Thai Women, we talk about the importance of creating a network of female lawyers in the fight to eliminate prejudice and violence against women and the LGBT community. Obviously that I am a transgender woman. So as I'm here, I have the chance, I have the tools, I have the knowledge about how to fight with the patriarchy and also how to amend the law to be more fair to women and other LGBT communities. Thitapha is among many transgender women who have been discriminated against for her chosen identity. Such unfair treatment from society, which does not yet provide equality for the LGBT community, has inspired her to become a lawyer. Thitapha decided to join the Lawyers for Women Rights Network in the hope of helping other women, particularly in the LGBT community, to fight for the rights they deserve, and most importantly, to tackle the patriarchal beliefs which are oppressing those people. As a transgender lawyer, I think I would create the awareness first to educate them the right knowledge. When they get the right knowledge, and they will see the people surrounding them that they get the unfairness, or themselves have to give the empathy to each other and help each other to speak up for themselves, and also come out to call for their own right. Apart from ensuring access to justice for women and the LGBT community, Busiapha Sisompong, who is behind the project, explains that it also aims to promote a survivor-centered approach and provide emotional support for the victims. In law school, we don't usually talk about the trauma, the mental health understanding, how difficult for gender-based violence survivors to speak up and how difficult for them to go through the victim-blaming justice system. So we want to start the conversation and engage people who want to be a pro bono lawyer and also want to become a gender-based violence advocate. Other lawyers who joined the movement also feel the need to tackle violence and the systemic oppression of women and other genders. They also believe that female lawyers play a huge role in ensuring justice and fair treatment for these people. So I believe that as a lawyer, we are in the position to impact policymakers and leaders, and of course, I myself believe that we are capable of seeking the justice for the victims and eliminating sexual gender-based violence. I think being part of this journey, it's very hard for me because it means that I'm not fighting for the right for women alone, but we have friends to fight together. But right now, the next generation of people say that
see that gender-based violence as a very important issue, and they come with us to campaign and to raise the awareness among people. That's very hopeful. I think this organization, this association is established for helping people who are suffer from patriarchy. We should give them hand, we should give them assistance to alleviate their pain, and also to educate people in society to get aware of how we perceive about LGBT community and the women's right as well. So we have to change our mindset. Having up to 75 young lawyers in the network, Busiapha feels much more empowered than before, seeing more people joining the movement to denormalize violence and fight prejudice against women and the LGBT community. She is also glad to see that such topics are being discussed more often. Of course, I feel so empowered. Now I have friends, have colleagues who are willing to, join the same road. It's kind of make you feel like, oh, that's actually hope, because sometimes you cannot just work alone, and that sometimes feeling isolated in this kind of work, because not many people in legal field understand the gender perspective, doesn't understand the systemic oppression. But now we have someone who kind of see us and then willing to kind of, okay, let's see the challenge and then trying to combat the violence together. And we'll be leaving you tonight with beautiful images of Bangkok in the old days, as we're pretty sure that you've been hearing about the news of the name change from Bangkok to Krungthep Mahanakhon. But speaking of that, choosing between Bangkok and Krungthep Mahanakhon, we think Bangkok is much easier to remember. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:15 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ